Mesin penyegel plastik otomatis, kontrol servo seluruh mesin, dengan 35 hingga 50 kaleng per menit. Mesin caping tutup plastik otomatis, penyuplai tutup, penjepitan botol, konveyor dan skrup tutup sepenuhnya otomatis. Dapatkah mesin pelabelan tubuh roller tekanan terbuat dari bahan silikon lembut, yang tidak memiliki goresan pada produk dan label terpasang dengan kuat? Ini adalah lini mesin kecil yang ideal untuk memulai bisnis.